au te tue whaatala whātulu tātua tunu ule whaai ungol nei vai yaso, ai o telefon mai Samoa le tautua masani. O atu ina mai le whaai ungol le wha masinonga le asona nafi, e whaalea ngai nai le toe ilo ina o le whaai ungol le wha masinonga, le na toe apili ai e le tamaita ilo i o lo tu lae mo tuitonga mānai a Dr. Benjamina le avai, le whaai unga mua le wha masinonga tu ina mai, na whaalea ngai nai le avanoa, e anga wa ai le sui leo le HRPP e tau wā il whainga pālota lai titi. O le toi whina watu a tuitonga mana i e tau wala atu i lon tua whiwhine o lo ia. Ona o lona whina ngalo ua uia lana ia te tau lalo le whaavaya Samoa. Peitai i le toi whaamani nonga e fionga i whaamasino i a le Lani Tuala Warren ma whepule ai Amperosa Roma e le ai se vaengo le tula whono whainga pālota o atangi ai lea a fio le ia te tau a le sui tau wā. Mai o le a whaatu mawina pēr, le whaai unga na tuina mai e le whaamsinonga mao lunga. O lo langolango ina malo se le malo Samoa le whaata waina le laulangi, o le aso lua se fulma le lima le aso le ana nafio Novema, e whaamana tuai le tā ua o le sao se ausa to tolu te mai tai, na whasio tia i le tausanga e awhi visa lau wono se fulu, i le te e atu i whainga whaapolo kiki o lo lanto malo Dominican Republic, a o taita ia le Leo Truchido. Mai o Samoa le isi atu nu o lo tele ana porkalame whanau i loa maa o onga, e pui ai le ian te taua tina mata mai tai whaapea foi whanau, ai mei se foi le te e atu i sauanga i whaasanga iai lantou. Whaalia le minister o tanga luengo tina mata mai tai le fionga leo Tala kisio, e leo tu i ti ai sauanga mata ngai tina ma whanau i te tondo le tātou atinu, le olo mai ta wina le alia e mai pēr. E wha maunga leo fiso sul whainga, na wha mawina isu e su enga le lua fes fulma le fitu, le e fas fulma le 1% o te maita e o Samoa, e sa waine o lato lava te ito lua, o le tolus fulma le 1%, e wha ngai na isa wanga le fasi, se fulma le 1%, o le sa waine o leo lato la ngona, e upu mamafa ma upu wha luma, o upu mata ngā malafonga, e tu mawa lalo i naile i tupa o tina. Lua se 10%, o le sawa ina leo tina ma tamaita i whainga mata ngā. O le lua se 5% o tamaita i, e whao 5 iei o lanto lava ta i to lua, e ala le ele takiki a o tau aveina se pepe, a o le ao telenga. E iwa se 1% le tu whaata singo le sawa ina o tina e o lanto lava ta i to lua. Wa whamawina fo i le reporte leo, o le iwa se 5 mata o po e reporte atu le matanga luenga o leo, e fesota i atu lava i sa wanga, e a fia i tina mata mai tai whapea fo i whanau. Sau no le fionga le minister, e te tau fo i ona sila le matanga luenga mwhaalapo putonga o lo una ia, le tafi e seo sa wanga, na ia whaatino se isi a wala e pe o se tau wanga pese e moli atua i lea lava fe au, i le atu Samoa mon tangata. O le tu o lalo le fionga leota la kisio i le antunu. O le tafi e seo sa wanga mata ngā e whaasanga i tinamata mai ta i whapea fo i whanau. O le tiute o tangata umole atunu. E 5 fio anga iwa whaamanuia ina le vaenga lona fitu, o viso swani al whalapu putunga o ati na e malo au whatasi, lea olo a waiwai mai ai le 5 se la wafe Tala Amerika, e fua i ati na e a fio anga titasi, o lo tāru sanga tawala tu le malo. O a fio anga o pui paa, vini fou, samatau, wainganga ma awala i sawai, o nui e 5 wa whaamnu i na neipor kalame, le o sai nia le whaamatu i nā tualo ia iai, o se leni mo ia tina e na tālu sanga ai. Mo le awhio anga pui paa, na tā ua le sui o le malo po le lanto pule nuu, le fionga tanga loa a lai masesenga, talu waio swinga maa ale o le tau, wa tele na a fiai nisi o ngā te whale o le lanto a fio anga, wa auta si aile nuu ina i toi whaale leia. E ono se fumal whaa feta la le se leni wa whaa ma tu anto, e toi te tō ina aile to ngā tongo me whaale leia o le lanto ngā te whale, sau no tanga loa, wa iei foi tu la fono o whaata oto le a fio anga,
e pui ai le ati nae. Ai mole fio ango vini fou, e luas fumaltasi afe Tala le se le nile watalia le lantu talu sanga ilalo neipolo keti, e toe faa le le iai o lantu wala vai ma vai puna. Ta awele suia le fio anga ia leota, o se tūlanga ia sanga ave i pele faa ta wei puna o faa le natura ne yolo i te tonu lo lantu wa fio anga. O le tausanga i lua afe ma le tolu, na amata wai me ye faa la puputonga o ati na e malo au faa tasi, le se leni le lima se la wafe Tala Amerika, mopolo keti ese ia mo le antunu, le e o mai le so, wa lua se la wonu se fulpolo keti wa mai e fausi ai. Mo le taamile sangalo na fitu le ufa amni e na iafio anga nei lima, e se la wafe Tala Amerika, le ufa amatu mai e faanga ayo iai. Malitala whaiu, wa manatu le vang whaapufai e pui ia te tau o tangata le JPP. O le aso se fulma le fitu o te sema, o le au lātou wha wawina i pēle winga tā ua o mō liki wisi masi, le no lātou amateina a o lātou taita ia le whainga malo. Tā wetu le epalupe soli aisa i lele malie le ngoi, o le nganga na whātāwe nai mō liki wisi masi, e whamanatu atuai a inga umai mata ia mō liki wisi masi, le tāu o le whai mea lofa, o le whaamanga loai, e pei o ne iai le whaola, pa o le pepe le kirisi masi. O whina ngalo i o le whainga malo taluai ma amata mai iai le por kalame, ma le whaamoe o le a whaawau pei tausanga te tasi, pei tai i le tula i mai o le whainga malo fau, na sau noai le fionga le tamaitai pa le mia le whailo inga mala utu stala, o le a whaata tia le fuafuanga, o ne whaisi tanguta tele ma le tele le tupe le malo, e whaaluin ai o lo tele isi polo keti, e sidi atu lona tāua, mai te tau o na whaasawina ia se leni. O tātou telefo ia mo le whai ungole nei vai aso, tātou tālu sia whaatasi tālu sanga, whainga whilinga i tū malo e ono, o lo whaanga solo le so. Whasoi foia.